Horas ma di hita. Horas. Mauliate ma di Tuhan, ala diiring-iring do hita sahat tu inganan on, dipatiur ari di bagasan botari on. Asa boi hita muse marpungu, i ma di parpunguanta siganup Minggu setiap ari Senin. Jala di bodari on, i ma di parpunguanta na naeng manaringoti, na naeng mambege taringot panorangion, i ma taringot na biasa hata dihatahon, baik di gareja manang na di ulaon adat, i ma taringot hamoraon, hagabeon, dohot hasangapon. Asa tamba parbinotoan di hita, tapaihut-ihut ma panorangion sian guru besarta, i ma bidang adat, Ompu Depen, di bagasan bodari on, asa anggiat hita tamba angka parbinotoan di hita tu joloan ni ari on. Jala partingkian pinasahat ma tu amang tua niba Ompu Depen, boti ma. Ya. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhoja, Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi naung dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma hamoraon, hagabeon, dohot hasangapon. Di hamu angka amanami, hamoraon, hagabeon, hasangapon, on do na diparsinta ni hita halak Batak. Na tolu on, sai on do na diparsinta ni halak Batak. Boi dohonon on, boi ma on gabe sada motto, manang sada palsapa on di hita halak Batak, ate. Sian mulai na jolo sahat tu nuaeng on, on do na diparsinta. I ma hamoraon, hagabeon, dohot hasangapon. Adong halak na mandokkon, seolah-olah hata on, hamoraon, hagabeon dohot hasangapon on, gabe didokkon halak Batak gabe marginjang ni roha. Gabe didokkon on na mandokkon melambangkan kesombongan. Melambangkan teal. Hape daong. On kan goarna diparsinta. Cita-cita. Tacita-citahon. Tahirim. Iya, i do on. Ndang na kesombongan. Boasa songon i diparsinta hamoraon? Tangkas do taboto hita on angka siulahon adat. Contohna, anak molo nunga sorang marsikola ma, porlu angka biaya-biaya, kan hamoraon do i. Dung magodang, marhot ripe. Marhot ripe ma, manang marhamulian molo boru. Tong do kan angka biaya-biaya sude. Jadi na mamereng do hita, na mangaradap do ompunta na jolo bahwa godang angka biaya-biaya na ringkot di parngoluonna on, tarlobi di na parmudu-muduhon angka dakdanak na dipalimehon tu nasida. Alani do semangat ni angka hita Batak adalah semangat juang. Boi dohonon on maniak kerja. I do kan, mangalului angka na ringkot di ngolu-ngolu on ate. Disi do bedana dohot angka hombar-hombar balokta on, semangat kerja jala siap untuk berkompetisi. Siap bersaing. Ra, tangkas do taboto songon dia angka perjuanganta na jolo sahat tu tano parserahan on ate. I do. Siap bertanding. Jadi diparsinta do hamoraon Alana mansai ringkot di na laho kelangsungan-kelangsungan ni parngoluonna, tarlobi di na parmudu-mudu angka dakdanak na dipalumeon tu nasida. Ala tangkas taboto, halak Batak sorang di bagasan adat, monding pe di bagasan adat. Berarti ringkot sude i non menyangkut i ma sibaenon. Berarti hamoraon sian segi harta, ate. On ma na ringkot, boasa songon i non? Ala memang halak Batak, hita halak Batak ndang malua sian ulaon-ulaon adat. Ra tabereng do nuaeng i non di angka hombar balotta na di luarta, na di lurutta. Olo mara sipata ndang adong angka tamuna dohot angka na dia sude. Ndang i do molo ro hita martamu, manang tamunta ro hu jabunta, singkon baenonta do na tama. Kan porlu do sude i. Alani do taparsinta hamoraon. Ndang holan taparsinta, taulahon. Taulahon na satuk gogonta. Nah, i ma on ate. Dung dapot hamoraon, dapot ma hagabeon. Iya. Hagabeon, gabe. Asa tangkas taingot, gabe berarti menjadi. On do pengertianku dison. Dung marrumah tangga, sada rumah tangga, sada keluarga, tontu marianakhon ma. Dung marianakhon gabe ama ma. Kan i do nuaeng gabe ama ni. Goar ni anakna i do. Goar ni anakna misalna si A. Kan gabe ama ni A. Kan gabe. Molo inanta i gabe nai A, gabe menjadi. Dung marpahompu ianakhonna on, kembali menjadi gabe ama ni A, B, on gabe nai B, baru pahompuna on, dung adong ompungna on gabe ompu ni. Ompu, boi, ompu ni si. Kan i do nuaeng on. Gabe. Berarti di hajolmaon, di keturunan. Di keturunan do on ate. Hatoropon sian pinompar. Kan gabe. Songon au ma nuaeng misalna. Dung mangoli au, adong ma ianakkonku. Goarna si Pranata. Gabe ama ni Pranata. Inanta gabe nai Pranata. Mangoli ma muse ianakkonkon. Anakta dang i do. Sorang ma ianakkonna. Bapana on gabe ama ni Depan. Omakna gabe na Depen. Au gabe ompu Depan. Nah, gabe. Kan i do kan, berarti secara hajolmaon sian pinompar. Ate, hatoropon pinompar. Jadi molo didokkon menyangkut hagabeon berarti sian segi keturunan, hatoropon. Ate, keturunan. Nah, baru masuk ma dung adong nangkin hamoraon, adong hagabeon, adong ma hasangapon. Hasangapon on, on dung dapot i akan ditopang dengan perbuatan, tingkah laku, akhlak, cara berbicara, etika, dison ma on, dang i do. Alani, di hamu angka amanami. Molo nunga adong hamoraon, adong hagabeon, belum tentu adong hasangapon. Belum tentu adong hasangapon. Alana hasangapon on adalah perangai daripada na bersangkutan dalam hubungan bersosial. I do ate hasangapon i. Jadi sala i dokkon, nunga adong hamoraon, nunga adong hagabeon, belum tentu adong hasangapon. On ditentukan oleh perilaku daripada yang bersangkutan. Nah, artina tua ma, denggan ma, pantun ma, lengkap ma na tolu on, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Sajalan ma on ate, ingkon sajalan do. Unang holan hamoraon adong, hagabeon adong, alai hasangapon. Molo sangap do uju di ngoluna sada-sada halak, bangkena i pe sangap. On ma filosofina da. Molo sangap do di ngoluna sada-sada halak, sahat tu na mate, bangkena i pe sangap. I ma pengertian di hita Batak. Alani i di hamu angka amanami, porlu ditegaskan nami, molo hamoraon on menyangkut arta, arta, kekayaan. Alai unang dibaen gabe ginjang ni roha. Ndang i do? Na adong do halak ilean Debata arta, alai mangkorhon ginjang ni roha, ndang songon i na dipangido. Tetap do ibana berlandaskan iman. Ate. Songon i nang hagabeon. Berarti nunga marpinompar. Nunga marianakhon, nunga marpinompar. Dapot ma sude. Ate. Dung i dapot ma hasangapon na ditopang perilaku ni manang perbuatan ni sasahalak i. Molo nunga sangap halak di ngoluna, sahat ro di ujungna dohot bangkena i pe, simangarudutna i pe sangap. I ma na boi dipatorang hami, taringot on ndang pola ganjang amang, holan penegasan do. Aha do hamoraon on, berarti menyangkut tu arta, hagabeon menyangkut tu keturunan, hasangapon berarti kewibawaan, martabat. Ai, on do na tolu on ate. Jala on do na taparsinta, satolus-atolusa on. Ndang na mandokkon, adong na mandokkon, sombong ini orang Batak. Kok langsung ini, langsung ini, langsung ini, na tolu-tolu, inda kan? Daong, ndang husinon. Silakan aja mereka mengatakan seperti itu, alai on do na taparsinta, na tatuju. Ndang i do? On do na taparsinta. Bukan kesombongan, daong. Ini. I ma ra na boi dipatorang hami taringot hasangapon, hamoraon, hagabeon dohot hasangapon on. Ate tung adong na hurang lobi, denggan ma hita marsitariasan asa songon pamorahon angka pangantusionta. Partingkian on dipasahat hami ma tu hamu angka amangudangku. Ya. Mauliate ma tutu. Ya. Asa nicoba jo untuk bertanya. Mauliate, Amangkuda. Ya. Jadi memang sungguh sangat mulia do molo binege ma seseorang i hamoraon, hagabeon, hasangapon dapot ni ibana. Ya. Alai ma au. Nunga mora au. Jala gabe, alai holan anak do. Apakah termasuk on hagabeon? Oh. Sungkun-sungkun tu isi, ndang marboru au, holan maranak do. Ya. Antar songon i ma hira-hira, sai dijelaskan guru i, mauliate ma. Ya, mauliate. Mauliate amangkuda nami, pangantusion na jolo, pangantusion tu nuaeng, taringot hagabeon on, Nunga adong berbeda, tarsongon i ma rupani on, berprinsip, molo na jolo singkon titir maranak, titir marboru, kan i do nuaeng. Alai molo di zaman nuaeng on do, apalagi hita naung porsea tu Debata, ndang i do, ndang hudokkon titir maranak, titir marboru. Nangkin pe ndang hudokkon i da. Marpinompar, marianakhon. Ndang hubedahon baoa dohot boruboru. Alana, pemberian anak laki dan anak perempuan itu adalah kuasa daripada Tuhan. Kan i nuaeng. Molo tauhumi alana so marboru, alana so maranak, itu berarti sama kita dengan menghakimi Tuhan. Siapa sih yang menghakimi Tuhan? Jadi alani i do, tuat ompunta na jolo inna martungkot sian Legundi, angka pinungka ni ompunta na parjolo, dipadenggan i pariuk na parpudi, dipauliuli na pudi. Na relevan. Nah, i do. Jala molo songon au sandiri, tangkas do hudokkon. Ndang hea hudokkon titir maranak, titir marboru, daong. Marianakhon. I do ma uda, ate. Alai anggo pengertian na jolo, seolah-olah ala ndang marboru, ndang mardongan baoa tubutubuna, ada penghakiman. Loh, kok manusia sih yang menghakimi manusia? Nah, kan i do nuaeng, on do siparinganonta, hombar tu pangantusion di haporseaonta tu Debata. Mungkin na jolo kan porlu, alana situasi kondisi ni lingkungan i porlu gogo, porlu on, porlu mangalap aek, i do inon. Molo zaman nuaeng on ndang adong status inon. Ate, i ma molo pangantusionku da. Molo au do isungkun hamu da. Ndang huboto annon angka adong pendapat-pendapat na asing molo songon au. Dompak marmeme anak, dompak marmeme boru. I do sarupa. Tarsongon i ma na boi hupatorang hamu da. Molo taringot hagabeon ate. Mauliate ma tutu. Nga tung tangkas memang hatorangan i. Alai dapot imana do hasangapon i di angka na tolu i, manang na hurang dope. Dapot, dapot. Dapot lah, kenapa tidak? Hasangapon i amang uda. Mamora, gabe, belum tentu sangap kan. Kan i do nuaeng amang uda. Kalau belum tentu, ndang i do. Alani i do. Molo nunga tadapot na on, tapadenggan ma. Unang, misalna dapotna hamoraon, gabe mangkorhon ginjang ni roha, apakah dia dapat sangap? Kan daong amang uda. Kan i nuaeng. Artina, marilah kita syukuri bahwa itu adalah pemberian Tuhan. Selalu didasari oleh iman kepercayaan kita. I ma na boi hupatorang amang uda. Ya, adong dope? Ya, otik nai. Memang toho ma sude na pinatorang ni guru i. Alai di santabi di hita, nunga adong na marujung ngolu sada, nunga marpinompar boruna on, maranak marboru. Alai ndang boi sangap di partuat ni imana. Oh, alana ndang lengkap. Ah, tarima hira-hira. Ya, ya. Mauliate amang uda. Jadi, mungkin ra on perlu perhatian ate, siparhon tagaris bawahi, parjolo nangkin unang hita mangalo kodrat ni na tajalo sian pangalean ni Debata, pangatur ni Debata, sada, unang taalo. Ndang i do. Molo au do isungkun hamu, boasa alo, alani songon nidok ni amang uda nangkin gabe terhalang partuatna alana ndang lengkap paripurna, adong anakna dohot boruna kan. Loh, boasa gabe alo Debata? Ya, sama aja kita mangalo Debata, ndang i do. Molo hita do, agama kan ndang singkop sejalan do dohot adat, unang bertolak belakang, saling mengisi. Nah, molo hita mangkatai, taringot parianakhon, baoa nang boru, ise pangalean ni? Kan Debata do. Masa kita harus lawan takdir? Nah, i do tong alusta disi. Molo sai jogal do misalna ada pihak-pihak na jogal, ya. Dia dohonon, ya kita harus on. Dia ma dohonon amang uda ate. Alai molo na tingkosna do hita lawan, mari kita katakan, itu adalah kodrat Tuhan, masa kita lawan? Jadi alana holan boru do tubuhku, ndang boi au saur matua. Itu kan pemberian adat, itu kan baenan ni jolma do i, kan i nuaeng. Sementara itu yang memberikan adalah Tuhan, masa kita ngelawan kodrat Tuhan? I ma molo pandobot ahu, ndang i do, agak idealis do ahu taringot i na muda. I do, ndang i do. Ndang ni dia pe huhatindangkon do i non. Mungkin berbeda, boi hita berbeda pendapat, alai kan berbeda pandang. Alai molo songon ahu do, jala piga hali songon i non, bisa kok saya nyatakan saur matua, walaupun ndang mardongan bawa, bisa. Ndang i do, asal ma hata na elek, jala dipaboa argumen niba na denggan. I ma ra taringot i, amang uda. Ate, adong dope? Kayak amang uda. Ya. Mauliate ma di narasumber nami, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Molo sada di keluarga ndang adong dope di ibana hagabeon on, Bapatua. Alai hamoraon, hasangapon nga adong. Ala so adong dope di hagabeon di ibana dilehon Tuhan i. Alai marsita-sita ma keluarga on laho maradopsi. Maradopsi anak, adopsi. Jadi antar boha do unsur tu sada keluarga on, dapot nasida do on di hamoraon, hagabeon, hasangapon i. Ya. Mauliate ma. Jadi, amang uda ate. Taringot anak adong dua. Anak genetika dan anak juridis. Juridis. Secara hukum. Yang mana pun ini kan kekuatannya sama. Pasti ndang dapotna, walaupun dia anak juridis, ndang hagabeonna i, ndang anakna i. Kan i nuaeng. Nah, kan. Anak kan ada dua. Anak secara genetika dari buah. Dan ada anak juridis secara hukum, adopsi kan. Kan i do nuaeng, amang uda, pasti ndang dapotna, dapot ma, pasti ndang. Secara negara dia disahkan menjadi anak kandung, anak, i do, anak angkat, manang anakna, secara hukum juga dia disahkan. Ya udah sah itu, apa bedanya? Kan i do nuaeng, amang uda. Na jolo do mungkin susah, molo nuaeng on do nuaeng on. Unang ma sirang alani so marianakhon, banyak cara. Ndang i do. Nah, molo na tulus do da. Molo holong do roha ni amanta i hu inanta i, manang inanta i hu amanta i, unang alani i non ndang marsirang, kan masih bana. Kan bukan satu jalan ke Roma. Kan dilehon Debata do akal, pikiran tu jolma, ate amang uda. Jadi taringot didok ni amang uda i, dapot do hagabeon, dapot. Saya katakan dapot, ate. I ma amang uda na boi hualusi. Adong dope? Adong dope di angka dongan? Wah, amanta ketua umum on. Biasana ninna amang uda Ompung Resa, ndang hea ketinggalan on. Oke, mauliate ma di narasumber nami. Jadi nangkin nga hubitiut hami tentang hamoraon, hagabeon, hasangapon. Ya. Jadi sungkun-sungkunku di sada-sada keluarga nga dapot na tolu on. Hagabeon, hasangapon, hamoraon. Alai adong ma di keluarga on angka gellengna na berantakan ni ma, anakna marpenjara, boruna sirang, so sirang. Boha do, aha ni, boi do jadi predikat, manjalo predikat hagabeon hasangapon on, tujuan on. Iya. Mauliate, Pak. Mauliate, Pak, ate. Kan nangkin on nga dapot, on nga dapot. Dison do kendala, ate. Alani anakkonna, ndang i do? Iya, ya nggak dapat lah, tergantung orang. Ndang i do. Molo na ngantuk nga horon do, sirang so sirang do angka anakkonna, bahwa hasangapon on sude hu toru denggan, tertib sude. Molo adong do songon on sirang so sirang do, pada dia, ya berarti kan mangorui sangap ni on. Alani do, dahu hita, harga dirinta angka na tua-tua on, itu gampang dijatuhkan anak. Ndang salah hita da. Ndang i do. Sekuat apa pun kita menjaga, sekali anak itu membuat error faktor, jelek nama kita. Jadi hasangapon ni na tua-tua i ro sian anakkon. Hati-hati da. Hasangapon ni hita na tua-tua itu didukung, ditentukan oleh anak, gitu kan? Pasti deh. Songon i do nang tua-tuanta. Sekali kita na jolo salah kan terdebur, apalagi angka pangula ni huria. Singkop jagaon do, jagaon ni angka ianakkon on do angka posisina, ndang i do. Songon i do na jolo. Ruhut ni sintua, sintua bapa niba. Ndang i do, macam-macam i, burju nama iba, ah, maila iba bah. Dijaga do hasintuaon ni natuatua. I ma na boi hupatorang, amang uda. Adong dope di hita. Songon na so adong manungkun sian sayap kiri on. I do. Biasana amang uda Ompu Kresar nangkin ketinggalan on di aha on. I do. Inna ma, adong sian adu, amang uda, amang udangku par Modern Land. I do, amang tuangku par Taman Royal. Amang uda, amang ni Mikael nangkin, molo holan anak do, anak niba ndang adong boru. Dapot do iba, boi do dohonon sangap, dapot iba do sangap i, kan tarido nangkin i. Iya. Hagabeon i do, hagabeon. Hagabeon. Iya. Iya, hagabeon i. Nah, jadi, hea husungkun natuatua soal hagabeon on. Jadi, dokkon imana memang, na didok na aha, gabe, ingkon maranak, ingkon marboru. Iya. Nah, i do. Oh, i do te. I do. Ingkon maranak, ingkon marboru do. I do na didok na gabe. I do sasahat, maranak, marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Iya. Lam gabe ma. Iya. I ma, aha ni, tingkatan ni hagabeon di hita halak Batak. Iya. Nah, i do. Jadi, molo hutarik muse songon na nidok ni amang uda nangkin, bahwa hagabeon maranak marboru i songon na sebelum so masuk dope agama Kristen, kalau agama. Iya, ala boi marpoligami. Oh, i do te. Oh, iya. Ah, jadi dung masuk hakristenon on, ya artina, bah, molo memang na songon i pangalean ni Tuhan Debata. Tu hita, bah, i do hagabeon i. Iya. I do tong ate. Iya. Oh, jadi, i pe ndang hutao. Kesimpulanna i kan? Kesimpulanna. Iya. Gitu kan. Molo adong natuatua, rata-rata do memang umur na 75, 80 tahun, molo sidungkun soal hagabeon. Pasti non definisina maranak marboru, tintin maranak, tintin marboru. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Oh, i do kelebihan ni halak hita Batak do bah, daripada na asing ari na. Ya halak an pe, olo do gabe. Oh. So maranak pe imana, ya ibuat anak ni halak, nga gabe idokkon imana, nga las rohana. Molo di hita, molo so sian tubuhta, songon na hurang do pangkilalaan i kan, i do. Ada, ada. Jadi, tarsongon i ma alana nangkin ate. Iya. Jadi, iya. Molo di sonari on, ma alana Kristen hita. Iya. Molo anak pe, manang boru pe, nga, iya, tarsongon i ma luas, iya. Mauliate. Mauliate, Pak. Mauliate. Jadi, idokkon natuatua i tong na jolo tong songon i. Memang ijujui do kan. Ngo ndang ibuat tungkotna. Ijujui do jolo. Iya, ibuat tungkotna, ibuat tungkotna. Ibuat tungkotna. Ilului amanta i non, inanta i non tungkot ni amanta i, asa adong kesinambungan ni keluarga i kan, i na jolo. Jenis perkawinan ni halak Batak kan adong do tungkot. I do kan, ilului. Tungkotna, manang na maenna ma i dohot dia sude kan, alana ndang adong dope hakristenon, nuaeng on kan. Adong mambaen songon i, iban. Ndang i do. Jadi alani do hudokkon, molo songon au do pribadi, masa sih kodrat yang diberikan oleh Tuhan kita lawan? Ndang i do, masa kita lawan? I do, kriteria i kan na dibaen ni manusia do i non, singkop titik pangidoan. Alai molo nunga bebas do hita mangido Debata. Alai kan Debata mangalean hombar tu lomo ni rohana, ndang tu lomo ni rohanta. I do kan, saguru di Ibana do. Ndang saguru di rohanta. Minta sih, boleh aja minta. Alai molo nunga songon i, masa nggak kita syukuri? I ma lapatanna, molo iman hakristenon da na huanut da, ndang huboto angka adong kesimpulan na asing. Alai molo adong do songon i dok ni amang udangku amang ni Mikael nangkin, saya kan tentang apa dasarnya ini tidak bisa saur matua. Alana so ndang mardongan boru, berarti melawan kodrat Allah, Tuhan. Ini do i kan, definisi on, andorang so ro Kristen do kan, definisi kan. Kan boi do alonta songon i. Ya, mari kita berikan argumen yang masuk akal, yang didukung dengan fakta. I do tong kan. Berarti timbo do adat minon ase hata ni Debata, i do tong kan? Kan i do nuaeng. Tingki masa di agama na jolo kan, Jahudi na jolo, na timbo do adat na i asa ajaran ni Debata. Hape ro do Jesus mandokkon, ro ahu son ndang na mansegai adat, patingkoshon do kan i do. Gabe marjamita ahu. Jadi, i ma ra ate. Adong dope? Oh, ya. Olo, ayo biasa ndang ketinggalan ma udah pokresar on. Di natuatua i songon narasumber, songon guru nami. Sebenarna molo boi saotik keterangan taringot tu na tolu on, hamoraon, hagabeon, hasangapon on, diidentik dengan bahasa ini di acara-acara duka. Iya. Boasa ma ingkon di acara duka tarida on, molo manang na matompas tataring do manang na matibu do, ndang pola didok na masa ba do. Hamoraon do on. Ndang pola disungkun tusi. Karena nga iboto judulna. Nah, jadi molo didokkon do sahat tu hagabeon berarti hampir ma on sarimatua. Iya. Masuk ma tu kategori sarimatua molo penilaianku. Iya. Sarimatua, iya. Hagabe. Alai sangap. Alani aha? Adong hurangna. Adong na hurangna, rupani tarhira songon i do. Iya. Molo penilaianku na tolu topik on. Iya. Cuman pertanyaan amang natuatua. Iya. Alani aha do pola ingkon diidentikon tu hita halak Batak? Iya. Boasa ma ingkon songon i? Hape masa do, hea dope hubege didokkon na jolo di angka ompungta, harobona ni pisang an ganaganaon asa adong gabe jolma inna do. I ma tingki masa haporseaon ni formalin. Iya. Nah, jadi hape tu saonari hita angka na modern di parserahan on nga masuk tu kategori holan boru pe nunga marpinompar. Iya. Holan anak pe nga marpinompar. Iya. Ndang barani hita mandokkon di gabe, di keturunan. Unang mangalas dokkon ni amang guru nangkin tu kodratna sian Tuhan i. Nah, jadi i do amang natuatua pertanyaanna. Boasa ma ingkon diidentik sahat ingkon tuson? Di parsinta jolma? Di parsinta. Alani aha do? Mauliate. Ya. Jadi mauliate. Jadi tabereng ma jolo hamoraon, hagabeon dohot hasangapon on, on kan nunga warisan ni ompungta sian sijolojolo tubu sahat tu nuaeng on. Dang i do. Molo di dalam konteks sastra, bahwa falsafah itu atau budaya itu adalah gambaran masyarakat menurut zamannya. Kan i nuaeng, kita akui itu, bahwa sastra budaya itu adalah gambaran masyarakat sesuai dengan zamannya. On hamoraon, hagabeon, hasangapon adalah gambaran masyarakat molo tingki na jolo memang mansai ringkot do on. Diharingkothon ni on hagabeon on, i ma anak, dang i do, anak baoa. Sada. Alana na jolo porlu do gogo di na laho mangula siulaon alani bolak ni tano. Paduahon, jotjot do marporang antar huta tu huta, antar marga tu marga. Tatung borua na marporang. Baoa do. Jadi faktor utility ni ompunta sijolojolo tubu i non, on diharingkothon hatoropon di baoa. On do tong kan? Ia. Songon i kan hamoraon, hagabeon, hasangapon, nuaeng on gambaran ni hita Batak di zaman saonari on, ndang relevan be tuson, amang uda. Dang i do alana molo na jolo kan marhaporseaon animisme, dinamisme do. Songon i hita nunga maragama. Dang i do. Molo pangalean ni Debata do taalo, marpangidoan hita boi tu Debata. Alai pangaleanna do kan, amang uda. On tongtong dasarta menyanggah angka hata-hata sisongon i. Unang disarupahon hamoraon, hagabeon, hasangapon na joloan i dohot sinuaeng. I ma molo menurut au, amang uda. Jadi faktor kepentingan i do tong, keperluan i do, bahwa pada saat itu, zaman itu diperlukan sumber daya laki-laki. Sada, mangula siulaon. Songon na martigatiga na jolo, mangula do kan, mangombak. Paduahon, jotjot marporang antar huta tu huta, tatung borua. Na angkat senjata, sikombawa do kan. Tarsongon i ma pangantusionku, amang uda, zaman na jolo tu zaman saonari terjadi pergeseran. Ndang i do, molo songon au i mangajari, pengertian gabe na jolo ndang sarupa dohot pengertian gabe nuaeng. Iya. Harus kita berani mengatakan itu, ndang i do. Jangan dilawan kodrat yang diberikan Tuhan kepada kita. Molo dison na tuatua mungkin hampir 80% menerima itu. Menerima kan? Nah. Tapi molo di bona pasogit, masih 20% mungkin yang menerima. Iya, ya, kebalikanna, ndang i do. Ala marmihim-mihim ma ibana mangoli muse kan? Alana salah satu contoh tong, songon hami ma bulan onom on, sian hulahula i, adong bahasa martadali. Na tuari dope rapatna di huta. Jadi alana hami sitorop iboto. Adong do tong mandok di dentik, tanda kutip, ndang pola martadali, ala so adong mardongan baoa. Mardongan baoa. Iya. Nah. Bah. Jadi ditantang ma on, ditantang ma, ndang ditantang sebenarna, diperjelas hami ma on secara adat rupani, boha do sebenarna adat on. Na ingkon adong do anak ase, kebetulan topik on masuk tu poin i. Jadi gabe lulu ma roha ni angka hulahula i rupani, gabe dibaen ma sada perwakilan. I do jadi, mulai ni angka ulaon masuk, alai tong dope susah, iya, angka susah dope mambaen asa terima. Iya, deh. Angka na i huta an. Iya. Sai pas on ingkon ni amang penasehat, ingkon jolo gabe do titir di anak, titir di boru, asa baru pe didentik gabe. Tarida ma ra, nga godang ate, ganjang. Inna rohangku nangkin i ndang pola. Oh, adong dope. Oh, iya, amang udangku parsalembaran. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta. Oh, mauliate, mauliate. Iya. Jadi, alani aha do godang di hita an na so mandokkon gabe molo holan marboru? Na so dapot do keturunan marga i mago. Mago ma, contohna ma, au ma, ndang maranakkon. Mago do keturunanku. Manang na didokkon ndang gabe. Na mago i do tong. Ndang berkelanjutan. Marga na lain nama na mian di bagasan i. Manang songon na maralak ni rohangku tu amang tua na mandok, tor, na malo karakter. Alai ala molo halak Batak, molo mago keturunan ni ibana, ndang na laho gabe tu toruna. Marga na lain nama i, molo holan boru. Manang nangkin apala, asa anggo so dokkon ndang tau perasaanku mulak, hita tong amang tua. Manang mago do marga i, manang na so didokkon gabe. Ndang adong generasi penerus. Ndang adong generasi penerus. Molo adong anakkon, adong marga turunan, adong holan boru. Alai ndang gabe didokkon gabe. Alani mago ma margana. Ndang dohonon na baruan anakkon ni Sinaga, ndang mago na i, anak ni Silalahi ndang be. Anak ni Simanjuntak molo i, anak boru marga Simanjuntak. Ia anak Hutagaol na i molo. Ndang ma, manang didokkon amang tua, ndang na mandokkon karakter, tetap do adong pemisahan ni agama dohot adat. Otik, alani na mago i do sian keturunanku. Ndang gabe dohononku keturunan ni, iya, keturunanku keturunan ni abangan. Tetap do mago ma. Jadi i do maksudku, amang tua. Mauliate ma. Jadi mauliate. I kan molo sian segi adat, i ma pola pikir na jolo ate. Au kan molo ro sian segi haporseaon do, ndang i do. Boha asa gabe kan dilehon Debata do jolma cara marpikir, ndang i do. Bisuk, bagaimana caranya? Anak ni abang niba boi diangkat, ndang i do. Anak ni anggi niba boi adopsi, boi. Kan na so adong do rencanamuna tusi. Memang huboto do on, molo huhatai do taringot on, agak sumbang do rohangku mangkatahon, alai au adong ketegasan, saya datang dari segi agama, tidak dari segi adat. Alana singkop persepsi ni hamoraon, hagabeon, hasangapon na jolo, Ndang sarupa be tu songon na i on. Alana on na jolo memang mansai ringkot hian do ni on. Alana memang gambaran masyarakat pada waktu itu. Ndang i do, so adong dope partiga-tiga hita na jolo. Holan juma do sai bolak. Tarima ra ate, mauliate ma di hita. Adong sada pangantusion di hita, batasan-batasan ni aha do, hamoraon, hagabeon, dohot hasangapon. Jotjot tabege, alai mungkin ra aha do, hudia do hasahatan ni hata on. Ruang lingkupna dia do. Ate, mauliate ma di hamu angka amanami, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan, horas ma di hita. Horas.